Khulumkha joto Tiprasa rokno, tini tei waisa bisi din se balai sapta 10 days. 10 din se last dead body. Tei kaisa similar khaino langma chokha sini takhuk tini bini oro phai thokjaknani malaini Samir Debbarma and Amit Debbarma. Mwnai songna nang borok. Norok phaimani bisi balok kha. One and half months, der mas wngkha borok phaimani Bangalore o. Unfortunately, bini unlucky days ni bo thwina hinwi phaima hai se lai tang silo hai borok kirijak hai. Kirijagwi tongo je Bangalore thang hai borok se borok. To phano omo hai situation o to chwng kunu saimanya je, je jaga phano tongnai bini somoi phaiya khe thangnai. Ang bini cause of death to chwng exactly saimanya, bo tak jora to cardiac arrest hinwi sajak to advocate. Hambai bini Vice President Rajiv Debbarma, ex President Chennai ni Mister Ajay Debbarma, NC ni volunteer Islam Khaikha Dhani Tripura. Bungo immediately ang side songo call borok ano bungo immediately call khaimani yagulo ang information khai rwkha, because ang borok smoothly khlaiwi tini salsani bisingo joto formalities complete khlaiwi rwna borok good job. Omo hwnkhe experience khana 13 tarik, khana 14 tarik bini dead body sogwi nai Agartala airport o 9:25 ni flight to sogwi 12:30 somoyo Agartala o sogwi nai. Ang to spot o thangliya, tini hospital o thangliya, formalities khainani bagwi, but borok joto formalities pai tini chini aro sokphaikha, ano dogano sokphaikha, dogano sokphai ta o jaga o ang ani. So tabuk takhuk bukhuk song ang chwng je jaga phano tongdi, chwng kaham khe tongnani ma chaituknai. Kebo chwng dusri maya, chwng tang khe Bangalore thwimani chwng sai maya. Properly, proper sleep kwrwini bagwi tongmani, kaham khe rest kwrwini bagwi. Aini bagwi phano joto lama heart attack, heart block wngwi mano. Aini bagwi chwng je jaga phano tongdi, careful khe tongmani chaitukdi, sotorko khe tongmani chaitukdi. Omo hai situation chwng khlainani muchungya, omo hai situation o chwng khlainani muchungya. Keboni dead body chwng rohorwi tongdi. Tabuk jora twi chwng 93 jona no chwng kwthwi ma rohor twi jona twi. Twi chini bagwi dukhoni kok, chwng aswk 93 jona no dead body ma rohormani bwswk khe family ni borok rok jwngjal o khlai. Rang bo khorcho kaisa kaisa borok. To hambai je kisa kisa hai chuba khaimani bagwi tei nokni borok bo rohorkha. Bini company ni borok no bo kisa rwkha. Amo ya manage khlai tabuk rohorwi ma rwkha. Tak loge borok khoroknwi thanai, borok Agartala airport jora thangkhe, borok nokni borok ni phai le, okay. Tabuk norok tam sana muchung, tin rok norok help khlaikha, norok tam sana muchung. Borok kisa close up khlai, kisa phan khe sawi rwsidi. Kisa phan khe sawi rwdi ta lasidi. Lasima bai se. Lasiya, lasiya, mane ke tabuk eko Tiprasa People Foundation bumo tongwi no tabuk. Mane phungo phan to maya no tamni hwnkhe to kisa yang sawi rwdi to mane Kannada Hindi choli no. Bahai khe contact ni sagra disi. Main khe contact mani hwnkhe basa Bipul Debbarma bini mung. Shillongo tongnai. Shillongo ya. Thik para ni. Agi Shillongo porinai na? Poriya. Agi. Okay. Government job. Mane call khlaikha. Mane call khlaimani yagulo. Mane call khlaimani yagulo. Bo bini call, mane call khlaiyo. Mane nini number rwkha. 4081. Nini number ma kha hwnkhe nini number mani no. Mane call khlaikha, mane call khlai. Hwnkhe mane response rwkha. Mane help khlaikha, help khlaimani pore bo dara song kha. Dara song kha pore khe chini bwkha rak thaka na pura. Mane bwkha kwlwi tongma ta bro. Bwkha kwlwi ma tongma ta bro. Hwnkhe dara song kha. Dara hai mane bwkha kwlwi ma ba bwkha hamkha tamni. Mane to 45 days ni ma no sisa. 2 year wngkha ano 7 positive. Bini aswk 2 bosor, 2 bosor tongmani chini contact khaimaya. Contact, drawback tongo. Tabuk to 2 bosor dhore Bangalore tongwi tongo, but chini phone number bo thani kwrwi. Bo parao se bini phone bai saimano chini borok rok phaikha hwnkhe rang kwrwi rok phano lai hwnwi mobile rok khulwi rwlaio, sim rok kwtal tangna lai, number rok swlai lai. Ani kaisa ni request jotono no, norok phone phaljak isano chwng number tonmani, kaisa number tonmani sai tongdi. Email ID bai wngthung, just bai phano wngthung, sim o no contact number save khlai di. Hakhe norok mobile swlai phano, norok thani number tongo. Hai khe jwngjal somoi norok bai khe mannai. Nwng tini parao call khai saman nangla kamo nini mobile tongbai mano. Phalwi riya, sim bo kwrwi thangkha. Tobo hwnkhe aboni sao, tini ang hujakya wngwi se nang ano available. Jodi ang thwi paikha, ang to hopung samung khlaio. Hwnkhe ang jodi thwi paikha, hwnkhe nwng samno contact khlai. Aphuru khe, main point khe aphuru khe da chwng mano mane bepar system khe mane o vote aro jada khe chwng. Boni bagwi sao. Contact o tongnai ni sai tongmani Bangalore o tongnai simi ya, Hyderabad o, Kerala o, Chennai o, joto tongnai je chini team bai contact o tongnai sai tongmani. Emoni ya je chini team bai tongnai sadi jam sai. Contact khainai, bo help khe bo mane ang je tabuk experience makha, malai experience makha. Omo hai mane ang mane Bangalore no nijera nijera borok aswk mane borok le sini aswk ta nani mani dara song mane bo dara suk te bo dara no sai dara song dara song pore dara no number rwkha. Ang to kosto rok tamo rang mani nogo contact khlai, contact khlaikha. Koita contact khlaimani yagulo borok bai kisa contact khlai, borok no guide khlaimani pore sa. Tamo hwnkhe ang saimano, ang bo phone number rw. Directly nini number rw sini. So hambai, norok at least phaida bwthayungni hisabai phano bono logi rwnani bagwi, bono logi rwnani. Norok nogo thang phirok thangwi jakha. Norok Tripura tongwi phano samung khlainani lama naidi. Tripura bo samung kwbangma tong kwrwi. Tripura norok jodi thangwi mano phirogwi tongwi mani hwnkhe samung bumtwi khe khlaiman, din hajira phano khlaiman. Ba norok bumtwi lama twi regular income khlaiman abono nai. Joto bari khlai phano chwng sai mano, Mizoram khlai phano sai mano, ba aro bo security company ba onyo onyo companies kwbangma tongo. Tripura bo tongo, sudu tamo khe chini borok rok lasiwi Tripura o tongo. Abono to lasidi. Je jaga phano tongwi simi income khlaimani simi. Bangalore phaikhe simi income wngya. Tripura tongwi bo income kwbangma khlaimani. Abo hwnkhe bumtwi khe khlainani norok nije nije chaitokna nangnai, saktharna nangnai. Okay? Tei waisa tabuk bukhuk song public rokno jotono hambai. Chini volunteer songno jotono hambai. Chini Prantosh, Elias, Mani, Tripura, borok jotono thangkha logi rwlaikha. Tei borok jotono tongwi tongo. Tei o je koyekjon Tiprasa rok phaikha. Borokno to ang saimaliya borokni bumung rok to. Je logi rwnai phainai rokno jotono hambai. Okay. Bini yang borok phai jotono help khlai paikha. Bini bagwi jotono hambai ma rwo ang. Kha khlaio omo hai situation tai phaiglak hinwi kha khlaio joto Tiprasa, je Bangalore o tongnai, Hyderabad, Chennai, Kerala o tongnai, jotono chini team bai contact o tongnai. Bumka, hambai.